Ti Masakbayan. Di napalabas, idi nagranada na Rosa kan Nana Lina iti tiyendaan, saan anasaya at ti panagsarsarita ni Nana Rosa. Ngem natanang latamet ti panagsasao ni Nana Lina, iti sabali a bangir, pinasyar ni Mark ni Cynthia. Kat idi nakita ni Oscar tinaragsak a panagsarsarita dagiti dua. Nakarik na iti imon. Kat idi nakapanaw ni Mark, nakaisawang ni Oscar iti madi, banag ang nakasaktan tirik na ni Cynthia. Iti panagkita manan da Nana Lina ken Nana Rosa iti sango ti Maysa Arimetan Center. Nakaisawang manan ni Nana Rosa iti madi, kat sinungbatan met ti kabsat na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Silaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka nga adda iti walang amabisbisinan, ken awan umno akawismaw. Nasakit ka di tinakamaw, adi da inted ken katibalay. Rumbeng kuma ang naggudwan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno adda dakkel mo ati pang sapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da kapay dagiti dadakkel ko. Kasanaw no di da kan pinidawt. Ay, kwa. Sige, ditakan. Adda pa'y papanak. Ay, no kayat maw, sa pulam, dagiti pudno adadakkel maw, tadamagam no apay abinaybay anda ka. Saan kumati dadakkel kaw, tiing ka pang sapulan, ititawid maw. Inruar mo ti impaw iti anak ta. Ang maapay anak kami suot ka. Ay, kasanaw ka nagsabat kami ka ni Rosa. Imbaga nakit din abinukudak ka no to'y balay. Anya nga iti imbagam? Masurunak. Imbagak asapulan na tipod no adadakkel na, taiso ti pagdawatan na ititawid na. Kahit anya nga iti kunana. Sana nasimbong bat? Dinardaras na ti imadayaw idi imbagak ti kasjay. Sardengan na kasiguro itan, nun makaamiris Kinasyan dagiti dadakkel ko, o iso at tinagibid Ita, agbiraw kitawid na. Syakit din ti kagura na. Adala nga rudan inted dakin kwa na talon na. Imbis nga agyaman, saan tanatang sitpailaan? Bro, adda ka diguram ken ni Cynthia. Awan mat bro, apay anadamag mo? Kaslang amin saan anaing kalintegan. Aga po ta kaing ingas na tinanggulib kan kaababae. Kat kaguram matan. Apay nga isakit mo ni Cynthia? Saan aga po ta isakit ko? Tingamin mapaspasamak. Kat mangipakita asaan kapaylaang anak ka move on. Nasakta na kiti usto pare. Dakkel tinadispal ko akwartak. Ay na bro, ti kwarta kat masarakan. Ngem timang pasakit iti tao nga awan basol na. Saan samot nga umno? Ika gumakalipatan ti amin. Ang amjak maikari, bro. Ininot, bro. Tulungam tabagim. Ngem no agari ti pungtot di ta kaunggam. Ad-adda asaan amapunas day taagura di ta kaunggam. Lenny, agriing kan. Mapantan iji pagadalan. Ama ano maladaw ka? Nasakit ti ulok, yaya. Malaminak pa'y. Ay, agoray man, tadapadapan ka. Ha? Ay, nagbara ka. Masabol nga ipan ka iti doktor. Kabutang ko ti injection, yaya. Diyak kaya ti doktor. Sanda ka nga injeksyonan. Agas laang ti itadda. Diyak kayat, yaya. Impanak iti ni uncle iti hospital. Kat nagsakit ti injection. Numapanta adagos, awan ti injeksyon. Ngam no itantan mo ti ipapan mo iti doktor, adda injeksyon. Mabutangak, yaya. Diyak kayat. Kasano no kumaro tarikrik na mapantantak no daras ka ama imbagan. Ibagak iti doktor, adi naka-injeksyonan. Hello, anya ka diti bagam? Adak dito opisina. Ada kami iti clinic, sir. Inyag ko dito ni Lenny.
Awan paggatang ko iti agas, kan pagbayad ko iti doktor. Apay, anya ti inaramid mo iti awawir mo? Sa anak a virus, tapno pagsakitak ni Lenny, sir. Umay kayo, tabayadan nyo ti doctor's fee. Kan gatangan tayo pa'y dagiti agas na. Napan ka dita nga awang kwartam? Iyuray ko kadipay asumangpot kayo, sakbay nga ipan ko iti doktor ti ubing. Kasano no kumaro ti rikrik naan na. O sige, kasaritak ti sekretarya, ta isupay ti makamu diti opisina. Anya tinapasamak, bro. Apa yang agdardaras ka? Imawag ni Cynthia, bro. Impan na ka no ti ubing iti klinik. Anya tinapasamak kan kwa na? Diyak mo, no nya ti inaramid na iti awawir na. Saan abasol ni Cynthia no nagsakit ti ubing? Malaksid, no nadisgrasya na. Sana bale, binaga akong ti sekretarya. Da kayo pala ti makamu dito eh. Wan bro, awan pagdanagam. Himbaglangan taam mo tiyaya na tinararamid na. Imbagman, takinayat mo nga inyang nakaniyayam iti doktor. Kunana ngamin, ako maro ka no, dahito sakit ko, ano sa anak nga agpakita iti doktor ita. Sigud nga nakabutang mo ti doktor. Gapo ko ni Yaya, nagturudak nga imay agpa-check up, Uncle. Anya ti mariknam. Nasakit ti ulok, kan malaminak pa'y. Ipagnanang amin ti kurikor. O sige, gatangat nagiti in reseta ti doktor nga agas mo, wan? Agoray kami kan ni Yaya ditoy, Uncle. Sige, itulod kayo di balay. Kalpasan na magatang ko ti agas mo. Sige nga rod, Uncle. Ngamin, kaya't kundi agidda. Pumanaw ka kadimanin, Uncle. Agsublak iti opisina. Adar aramiden mi jay. Cynthia, di mo baybay ang ti ubing. Di ka agdanag, sir. Pag tumarak iti husto nga oras, kan paginanaat tapno daras maimbagan. Agyaman at, taimpan mo iti doktor. Madanagan nak namin idinagbara, sir. Ilugan ko adagos iti taxi, kat impang kon adagos iti doktor. Apa man na malpas may iti importante nga aramiden mi. Agawid a kadagos. Sige, sir. Pakanak pa'y ni Lenny, barang kayat ng timangan. Di na pa'y ngamin kayat timangan itay. Okay, inakon. Adda ka mo ten, bro. Nan ano ti ka anakam? Ay, agor-igor. Mataranta ni Cynthia ang mangipan ito, doktor. Imbag taam muna panunutan ti pagsayaatan ti ubing. No daduma kat iuray dapay kan ka. Dahil nga rutin adlaw ko. Amo nang aramatan ti utak na. Pagkakitaan, analaing ayaya dayjay. Saan ka de? Amang nunay ranalaang. Kita pa iti sumaron no adda na sayat amaramidan na. Nangatumat unay ti standard mo, bro. Nakaaramid lang arudan iti nasayaat. Ay, ungayam, bro. Umayak man kid di ijay balayo inton malam. Ay ko, saan pa lang? Ada ngamin masakit nga iwan na. Ay, ungaya man ya. Sige, sana balay. Maawatak. Ellen, awan ka din na ibagbagakan ka ni Cynthia no saan naakagura ni Oscar? Naibaga na asuplado ka no, sir. Naibagam ka di tinapalabas na. Ti pananglo ko ti babae kan kwa na. Wan, sir. Panag ko na, kat naawatan na ti sitwasyon ni Sir Oscar. Panagkitak mo't kitdikin ni Cynthia kat man nakaawat. Nasingpet ni Cynthia, sir. Ngam numapaungat mo, ay sana paabak. Kasta ka di. Ay, isugayam, nga ididamo. Kat nasungbatan na ni Oscar abos na. Naibaga na asaan ka no anasaya at ipanagsasauna. Iso aday jay, nasungbatan na, sir. Sabagay, adamot kid di kalintigan ni Cynthia. Sir, panggapyo ka di nga arman ni Cynthia? Napintas ni Cynthia. Kayat ko nga aramatan, tapno makamove on ni Oscar. Kidawa ka, asaan mo nga ibagbagakan ni Cynthia? Mabalin. Basta awan dakas ama pasamak itigayim ko sir. Kumusta ang tirik nam, Lenny?
Mayata Yaya. Agpaiso ti ko nam nga awan injection. Ti injection, nasakit, ngam apagapaman. Ti sakit, no saan ama injeksyonan, at dapay matay. Iso asan arumbang akabutang ti injection. Nasakit mat ngamin, Yaya. Ngam nasaksakit, no kumaro ti rikrik naam, saan ka di? Sapay ko mata sa anak ko nga agsakit. Amin tayo, saan tayo akayat ti agsakit? Iso aliklikan tayo dagiti banag, apakaalaan iti sakit. Anya nga iti rumbang nga aramidan, Yaya. Mangan ka dagiti nasusustansya at taraon. Saan kat at chichirya? Awan tinasaya at nga itdan ti chichirya, ken junk foods. Anya nga tadi ko na ni Sir Mark nga aramatan na ni Cynthia. Tapno ag-move on ni Sir Oscar. Ibagak nga takin ni Cynthia, wano saan? Mariribo ka na. Anya nga tati aramidak. Diyak kayat amay sagmak ti gayem ko. Ngam nagkariak mat ken ni Sir Mark, asaan ko nga ibagbaga ti plano na. Ay, anya nga taya. Talaga mariribukan ha. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Damagag laeng no niya ti imbaga ni Sir Marken ka, idi na pandita. Nakiis-istorya laeng mat maipapan iji Pilipinas. No anya dagiti napintas abuya, ken mayat apagpasyaran. Awan ka di tinadakdakamat na may papankin ni Sir Oscar. Awan mat gayam. Apay ka di? Ako nadamag ko lang gayam. Ang aganad ka kadagiti lalaki Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan matkit di gayam. Ti ko na, aganad ka. Apay nga aganadak? Adda ka di dakas sa mapasamak? Kayat ko lang nga awan ti dakas ama pasamakan ka, gayam. Agyaman ak nga rudno kasta, gayam. Kaya't mo ka di pa iti agbyag, wanaw sa anan. Na, sino matitawa dinan kaya ti agbyag, Apay nga rod nga imbaga ti doktor nga isardeng munti uminaw, nga iminom kalata. Patsim to matibagbaga tayo dyan, doktor. Jay mula, no sana masibugan, matay. Kastak mait bakait. No sana ka masibugan di tiara, matayak Apay nga taan ay pas ngay kaapilusupaw. Danam ti may sibug iti mula, saan ket nga arak, lukaw. Apay ti arak. San ka di kasla danom? San mat kasla bato ti arak ka? No kayat mo ti tumangan iti barsaga. Sige, ituloy mo ti uminom iti arak. Gito na. Kakaisuna na mas ti arak. Ngam awan ti pampabasulam no kumaro ti marikrik nam. Bahaw? Kanayon lang arudan ti angkit mo. Di ka pala madidigra. Hello, anak. Kumusta ka dita? Nasaya atak mo dito'y nanang. Kumusta kayo ngay dita? Ay na, kimaraw ti angkit ni tatang mau. Ngam di namat isardeng ti panaginom na. Ay, unay kat ni tatangan aya. Bagbagaan nyo nanang. Amang ano dakdakas ti mapasamak kan kuana. Kanayon ko abagbagaan ngam awam mo dengdenggen na. Kasano no kumaro ti angkit na. Day tangarod ti pagdandanagak. Kanayon nga aguyag. Di yun ikikan iti gatang na iti arak, nanang. Mapanmat umutang iti tiyangge. Syakmat ti singirin ti aglaklakaw. Ibagayo iti aglaklako, asaan da pautangan iti arak. Ibagayo asaan nyo abayadan ti utangan na, tapno didan ikan. Bala, bay amtay so ti aramidag anak kao. Naimbaganan ti sakit mo? Owen, uncle. Gapo da ito'y kaniyaya. Nagsingpat ni Yaya, uncle. Inasikaso na kaanalaing. Owen, uncle. Uncle, kaya't kung agbalin nga ante ni Yaya.
Anyat kahit mo asawan? Saan mo kiti maawatan, Uncle? Uncle, ti awa ko kan ka. Oh, anti ko mamot ti awa ko kan ni Yaya. Saan, Ayaya? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.